Me zo vont da gontañ unan deoc'h ivez, istor Gaid. Hi oa pourmen war-lein ar menez, war krec'h tuchenn Kador, hag hi oa pourmen deus noz ankeniet un tammig peger d'an deiz war-lerc'h e oa e eured. Setu hi oa pourmen ha en ur kerzhet he zroad a zo aet war ur yeotenn hud. Peogwir petra eo ar yeotenn hud? Nann, hi zo bet kelc'hiet. Hi oa 'barzh ur park ha ne gave ket ken an toull-karr da vont e-maez eus ar park. Kelc'hiet e oa ha kerent ha treiñ ha treiñ en ur heuliañ ar c'hleuz ne gave ket an toull-karr. Setu hi oa ankeniet un tammig ha 'pad an noz en deus gwelet un den o tont, un den bras-spontus gant blev rodellek rous war e benn ha an den en deus roet dezhi an dourn hag en deus kaset anezhi asambles gantañ. Hag int-i zo bet emgavet bet oa un tantad ha bet oa korriganed e treiñ, e tañsal tro d'an tantad. Setu an den a zo aet e-barzh an dañs da dreiñ gant ar korriganed hag hi zo aet da-heul hag int-i a zo troet tro d'an tan ha dañset ar gavotenn, kanet 'pad an noz. Ha padet eo, padet eo ha ken skuizh e oa Gaid 'benn ar pennad eo kouezhet kousket. Ha pa deo dihunet antronoz da vintin, ne oa roud ebet ken deus an tan. Ne oa korrigan ebet evel-just ken hag an den a oa dispariset ivez. Setu hi zo savet ha 'oa ket kelc'hiet ken, setu aet eo war-zu an ti en-dro, dipitet un tamm ha saotret e zilhad. Hag emgavet er gêr e vamm 'neus lavaret dezhi Met penaos te 'ta ket 'ta buan da cheñch da zilhad ket 'barzh da gambr hast afo an dud zo 'tont 'vit an eured. Setu hi zo aet hag a zo gwisket ar robenn eured giz-se buan-buan hag eo diskennet en-dro. Ha tud an eured a oa just oc'h en em gavout er gêr. Setu hi zo aet da heul ha bez zo bet un eured. Setu bez zo bet friko, an dud en deus evet chistr forzh pegement, gwin a oa memes, me oa kig-yar, kig-mor, a bep seurt meuz lipous ha kouignoù zo bet er fin, ur fest brav-spontus, tout an dud a oa evurus, dimezet hag aet gant, gant he gwaz, hag aet d'ar gêr. Ha nav viz da c'houde peupred, hi 'neus ganet ur bugel, ur plac'hig. Ar plac'hig brav ha hi oa yac'h, hi oa blev rodellek ruz war he benn. Hag an tad a oa o c'houll memes tra penaos an dra-se, memes blev du, te ivez hag hi zo rouz, penaos eo 'ta an dra-se? Setu ar vaouez 'neus displeget dezhañ peseurt e oa, ah bon, mat eo, mat eo. Met nebeut a-c'houde eñ zo aet da welet E vamm dezhañ hag en deus goulenn meus tra drol eo pezh 'neus kontet din va va gwreg. Kontet 'neus din ma 'neus va merc'h brelaeoù rouz rodellek mod-se e blam pa oa bihan ar babig e oa ket laezh a-walc'h da reiñ dezhi da zebriñ. Setu en deus lakaet ar babig da dennañ war bronn ar vatezh hag hi zo blev rous dezhi. Ha dre forzh cheñchañ laezh ar vatezh e blev du zo deuet da vezañ rous. Drol eo meus tra pezh 'neus kontet din petra soñjez mamm daoust hag eo gwir an dra-se? Ar vamm en deus respontet ah Non, met gwir eo, sur, peger me 'meus soñj evel eo pa oas bihan-te me 'ma ket laezh a-walc'h da reiñ dit, setu me 'meus roet dit laezh ar saout. Ha bremañ e peus kerniel, me lâr dit. Setu ar paotr en deus lavaret, bon, ya, sur. Ha ganet eo ar bugel all, un eil a zo bet, ha Blev du ar wech-mañ, ur paotrig brav ha yac'h, hag ar paotrig a zo kresket asambles gant e c'hoar hag int-i oa evurus, ar paotr a blije dezhañ mont da chaseal, ha Gaid ar plac'hig blev ruz a oa evurus-tre nemet bev oa er burzhud ganti. Deus noz, pa oa loar-gann, ur wech ar miz peupred, hi ivez 'bar c'hoajoù Met ivez war stumm ur gavr. Hi oa kerniel war he benn hag hi oa troet da gaour. Ur gaour a zo une chèvre. Hag hi a yae ba'r c'hoajoù hed an noz, ha pa save an heol en-dro deus ar mintin, hi teue en-dro d'ar gêr ha treuzwisket e stumm ur plac'h adarre e yae war he gwele da echuiñ e nozvezh. Pezh zo, pa teue en-dro, e vlev a oa bras-bras-spontus hag a ruze a-dreñv dezhi pa oa kerzhet. Setu e vamm, abaoe e oa bihan-tout, en a galvet er perukenner. Hag ar perukenner a teue bep mintin da drouc'hañ ar blev re a oa. Ar vamm en doa lavaret d'ar perukenner arabat dit lavaret ger diwar-benn an dra-se da zen ebet. Peogwir ma ouije an dud peseurt c'hoarvez bep tro ma'z eus war-gan e vije ur gudenn vras evit va merc'hig. Setu arabat lavar. C'hwi 'oar, c'hwi 'zalc'ho ar buzhug-se evidout da-unan. Perukenner en deus lavaret ya, ya, dalc'het 'vo, mat eo, mat eo, ya. Prometet eo ne lavarin ket netra. Memes tra, eñ a oa diaes dezhañ nompas lavaret. Eñ 'noa c'hoant da lavaret d'an dud bemnoz e tro Gaid da gaour. An dra-se zo burzhudus. Hag aet eo da welet Marzhin ar strobineller. Ha Marzhin 'neus lavaret dezhañ aes eo, n'eus ket 'met mont e-barzh ar c'hoad, choaz kef ur wezenn gant un toull ha lavaret ar burzhud d'ar wezenn e-barzh an toull. Giz-se 'vo dalc'het. Ha den ebet ne ouio ha te 'vo dizamm. Pezh 'neus graet, ar perukenner zo aet ba'r c'hoad hag en deus lavaret ar burzhud-se e-barzh kef ar wezenn, barzh un toullig bihan. Da c'houde e oa aes-tre, e oa samm ha n'eus ket lavaret da zen ebet james. Ha bep taol e teue da drouc'hañ ar blev. Mat eo ar vuhez ha poent bennak zo bet, loar-gann e oa. E oa aet e-barzh ar c'hoajoù, 'vel da gustum, e stumm ur gaour, mes e vreur a oa chomet diwezhat da chaseal. Hag e vreur en deus gwelet ar gaour hag a zo aet war e lerc'h hag en zo deuet a-benn da lakaat anezhi e-barzh ur c'horn, en deus lañset ur bir hag ar bir a zo aet e-barzh ar gaour hag hi zo marvet diouzhtu. Eñ 'neus komeret ar bavioù, lakaet a-dreñv dezhañ ha dav war-zu ar gêr. Hag en em gavet er gêr en deus roet ar gaour d'ar c'heginer. Ha drol e kave deus noz nompas gwelet e c'hoar en-dro. Gaid na deue ket ken. Eñ oa ankeniet un tammig hag ar vamm gwashoc'h c'hoazh. Int 'neus gortozet, Gaid ne teue ket. Daou zevezh, tri devezh. E-pad an amzer-se, Marzhin ar strobineller en doa bet c'hoant d'ober un delenn nevez. Bet oa marvet e c'hazh. Setu benañ graet kerdin gant bouzelloù e c'hazh hag en doa int da gaout koad evit ober un delenn. Evel-just eo aet eo ba'r c'hoad ha trouc'het peseurt hini er wezenn lec'h e oa ar burzhud e-barzh. Ha graet en deus tro an delenn gant ar c'hoad, lakaet bouzelloù e c'hazh d'ober ar c'herdin, hag evit e vije ur son burzhudus ha brav-ouzhpenn gant an delenn ez eo aet da lakaat anezhi war an tuchenn kador. War lein ar menez en deus lakaet anezhi da vezañ padeet gant aeled ar vro hag e-pad an noz an avel a c'hwezhe hag an avel a c'hwezhe dre ar c'herdin ha dre ar c'herdin e rae o muzik bihan a rae Hag an avel a gase an dra-se betek ar gêriadenn ha tout an dud a oa kousket er gêriadenn hag e-pad an noz-se tout an dud 'neus graet memes ure. Tout an dud a 'neus ureet skoaz d'ar muzik-se deus Gaid, Gaid hag a dreuzforme da vezañ er gaour bep loar-gann. Tout an dud en deus gouiet, ya, tout an dud, ar vamm, an tad Hag e vreur en deus gouiet fin an istor. Eñ en deus gouiet en doa lâret e c'hoar. Setu savet eo, hag aet eo d'ar red e-barzh ar c'hoajoù. Redek a rae, redek a rae kement ha kement, hag e dad a zo aet war e lerc'h, hag e vamm ivez war o lerc'h, hag int a oa é redek, é redek, aet ar yeun ar c'hen ne ouient ket pelec'h mont, hag em gavet bord an dour, an tad ha e vreur a zo 'n om lakaet war al leur, kropet e mod-se, ha santet en deus e c'halon é tont da vezañ er mein, yen ha kalet, hag ar mein-se a zo brasaet, a zo brasaet kement hag an den a zo deuet da vezañ ur roc'h, ur mein bras mod-se war an douar. Hag an tad oa o tont war e lerc'h a zo 'n om lakaet e mod-se war ar roc'h, e divrec'h hag e divesker zo deuet da vezañ grichoù er wezenn, ha deus ar grichoù-se a oa tro d'ar roc'h ez eo savet er wezenn ha brankoù, hag ar vamm a oa o tont war o lerc'h a zo em gavet d'ar red hag hi en deus graet holion da dreiñ ha da bignat, da bignat, da bignat. Ha chomet int o-zri e mod-se, ha Anaon Gaid a zo deuet war a seblant e-barzh an dra-se, ha da c'houde, pa'z eo bet savet frouezh deus ar wezenn-se, ar frouezh-se a oa ar re wellañ a oa war an douar.